Merhaba, Batuhan Efe TV'den herkese kucak dolusu sevgiler. Evet Batuhan, bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar oyuncak kutularından hediye almaya çalışıyoruz. Peki bu hediyeyi nasıl alacağız? Parayla. Tam 50 TL'miz var. Bu 50 TL'nin 25 TL'si Batuhan'ın, 25 TL'si benim. Bakalım hangimiz daha fazla oyuncak alacak? Evet, şimdi 25 TL bende, 25 TL de Batuhan'da. Bakalım en fazla oyuncağı kim alacak? Babacığım çok heyecanlıyım. Ben de çok heyecanlıyım. Biraz sonra bunu göreceğiz. Hadi şimdi gidelim eğlenmeye. Hadi. Ben kazanacağım Batuhan. kazanacağım. Hayır, ben kazanacağım. Ben kazanacağım. Şimdi göreceksin Batuhan. Evet, şimdi oyun kutumuza geldik. İlk başta kim atıyor? Ben. Tamam, at Batuhan. At. Evet, şimdi Batuhan ilk atışını yapıyor. Bir de 0. Şimdi bende sıra. Evet. Şu an 0-0. Hayır, olmadı. Şu an bu taraf almıyor, ben bu tarafta şansımı deniyorum. almıyor. Musa sen de. Batuhan da alamadı. Ben de Sıra Batuhan'da ama hiç alacak gibi gözükmüyor. Arkadaşlar inanın atıp hep boşa. Makine çok kötü. Daha hiç alamadık. Arkadaşlar bana savaşını var. Hayır. Arkadaşlar yani almayacağım. Ama şu anda hepsini alacağım. Çok iyi oynuyoruz biz. Olmuyor. Evet arkadaşlar, Bakim'in tüm paramızı aldı. Geriye son 1 liramız kaldı. Evet, bu 1 lirayı da eli boş gitmiyoruz. 1 lirayla cebimize gidiyoruz. Ama bu makinalarda paranızı boşa harcamayın. Umarım videomuzu beğenirsiniz.
like atmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, şimdiden Batuhan Efe TV'den hoşça kalın. Hoşçakalın.